Pas du tout. Non, faut que j'arrête, car ça va pas du tout. Et il n'y a aucune raison pour que ça aille, d'ailleurs. Il n'y a aucune raison. Aucune raison, c'est... aucune raison. C'est complètement stupide. Comment est-ce possible? C'est pas possible d'être comme ça. Je ne suis pas comme ça. Personne n'est comme ça. Personne n'est comme ça. D'ailleurs, je ne suis pas comme ça. Personne n'est comme ça. Personne n'est comme ça. Et moi, je... Que moi, et sans les autres, je ne suis rien. Oh, on dirait que je pense. Je ne pense pas. Tu parles si je pense. Ceux qui pensent ne pensent pas. Oh, qu'est-ce que je suis intelligente. Je suis vraiment intelligente. Et je suis forte, et pas seule. Je suis forte, et grande, et belle. Et je me débrouille très bien toute seule. Mais je ne suis pas seule. J'ai jamais été seule. J'ai toujours été seule. Je n'ai jamais été pas seule. Il faut que je fasse quelque chose. Je peux pas tourner en rond comme ça. Il faut que je fasse quelque chose. Et tout est quand même si beau et si fort. Et maintenant, il va sans doute bientôt venir. Ah, il se fait tard. Pourquoi ne vient-il pas? Il n'a pas l'habitude de venir si tard. Et quand il vient si tard, il a l'habitude d'appeler. Il va sûrement bientôt venir. Faut pas que je m'impatiente, car maintenant il va bientôt venir. Il devrait bientôt venir. Pourquoi n'y a-t-il pas? Il faut que je fasse quelque chose. Il va quand même bientôt venir. Pourquoi ne vient-il pas? Il est seulement un peu en retard. Ça lui arrive d'être un peu en retard. Tant de choses peuvent arriver. C'est rare qu'il y ait quelque chose de grave, mais il vient toujours me voir. Il va sûrement bientôt venir. Ai-je entendu quelque chose? Et jamais il ne viendra. Il a disparu. Il ne viendra plus. Il a
vienne maintenant. Et maintenant, il faut qu'il vienne. Je suis forte et grande et belle. Et alors, il faut qu'il vienne. Car je suis si forte et si grande et si belle. Et alors, il devrait venir. Il faut qu'il vienne maintenant. Qu'il vienne auprès de son ami. Qu'il vienne, qu'il vienne, qu'il vienne. Qu'il vienne auprès de son ami. Qu'il vienne, qu'il vienne, qu'il vienne auprès de son ami, qu'il vienne. Bien, tu... Bah, réponds-moi enfin. Tu es là. Réponds-moi enfin. T'as passé une bonne journée? Réponds enfin. Ça me fait de la peine quand tu ne réponds pas. Il faut que tu me répondes. T'es pas content d'être revenu? Oh, je t'ai tellement attendu. J'ai beau être grande et forte et belle. Je t'ai tellement attendu. Tu vois bien que je suis grande et forte et belle. Tu ne le vois pas. Réponds-moi enfin. Tu vas bien? Oh, tu ne vois pas comme je suis superbe. Mais regarde, regarde. Superbe. Car je suis quand même superbe. Et tu vas bien. Et ton amie t'a beaucoup manqué. Elle est superbe, pas vrai? Ton ami t'a beaucoup manqué, car je le sais bien. Mon gentil garçon, tu m'as manqué. Et tu as été si longtemps absent. Tu as été si longtemps absent, mon gentil, gentil garçon. Viens maintenant auprès de ton ami. Mais pourquoi as-tu été si long? Il ne faut pas être si long. Quand tu es si long, tu pourrais appeler. Réponds-moi. Il faut que tu me répondes. Il faut que tu dises quelque chose. Réponds enfin. Tu t'en vas? Non, ne t'en vas pas. Non, il ne faut pas que tu t'en ailles. Il ne faut pas me quitter. Il faut rester auprès de ton ami. Je ne ferai plus de bêtises, je ne me plaindrai pas, il faut rester un peu auprès de moi, il ne faut pas me quitter, il faut rester auprès de ton ami. Tu sais bien que je suis grande et forte et belle, mais pourquoi as-tu été si long? Ça se passe comme ça. Il fallait que ça se passe comme ça. Et je n'ai rien fait. Rien, rien, rien. Je n'ai rien fait du tout. Et maintenant, il va sans doute bientôt venir. Je sais qu'il va venir, puisque je l'attends. Car il a disparu. Il ne reviendra plus jamais. Il était si gentil. Il était si gentil et si calme. Si gentil et si calme. Jamais de problème avec lui. Il était si gentil et si calme. Il était si gentil et si calme. Il était si gentil, si calme. Pas de problème avec lui.
Mais je le connais depuis si longtemps, depuis tant d'années que nous connaissons. Mon garçon, mon gentil garçon. Mon gentil garçon va bien. Mon gentil garçon va dormir maintenant. Le gentil garçon va dormir maintenant. Ne plus chahuter maintenant. Ne plus dormir maintenant. Car maintenant le garçon va dormir. Garçon, dormir maintenant. Dormir maintenant auprès de son ami. Car maintenant le garçon va dormir. Dormir. Seulement dormir maintenant. Oui, oui. Ah, c'est toi. Enfin, tu reviens. Enfin, tu es là. Tu étais si long. Mais pourquoi tu étais si long? Je t'ai tellement attendu, tu aurais pu appeler. Mais maintenant, je suis là. Oui, maintenant, tu es là. Enfin, maintenant, tu es là. Oh oui, maintenant, tu es là. Maintenant, tu es vraiment là. Maintenant, tu es là. Oh oui. Maintenant, je suis de nouveau là. Maintenant, je vais rester auprès de toi. Il ne peut pas s'en aller comme ça. Il va sans doute revenir. Ce n'est pas possible de s'en aller comme ça. Maintenant, il va sans doute bientôt venir. Il ne peut pas me quitter comme ça. Il me manque tellement. Non, il ne me manque pas. Personne ne me manque. Mais il ne peut pas s'en aller comme ça. C'est mon garçon, mon homme. Il ne peut pas s'en aller comme ça. Maintenant, il va sûrement bientôt venir. Je sais qu'il va venir, qu'il va venir. Il va quand même venir. Car je suis si grande et c'est mon homme. Il va sans doute venir maintenant. Venir maintenant auprès de son ami. La journée a été rude. Maintenant, il va sûrement bientôt venir. Venir maintenant auprès de son ami. Je suis assez fatigué. Maintenant, il va sans doute bientôt venir. La journée a été longue. Oui, tu étais si long. Mais maintenant, tu es revenu. Enfin revenu. C'est bien que tu sois revenu. J'avais tant de choses à faire. Mais maintenant, tu es revenu. Enfin revenu. Comment vas-tu ? Tu m'as manqué. Mais c'est bien de t'avoir ici. Toujours, tu restes si longtemps absent. Tu ne devrais pas m'attendre comme ça. Ce n'est pas bien d'attendre comme ça. Ne dis pas ça, j'attends pas. Je suis là seulement. Je ne veux pas être ailleurs. Mais tu devrais. Je ne devrais pas. Mais tu es quand même là auprès de moi. J'ai faim et je suis fatigué. Oui. La journée a été si longue. Une journée tout à fait ordinaire. Oui, c'est sans doute comme ça que sont les journées. Mais bientôt nous allons pouvoir nous coucher. Ce sera bien. Être couchés ensemble, dans le lit, toi et moi, l'un à côté de l'autre. Nous sommes couchés l'un à côté de l'autre. L'un à côté de l'autre, dans le lit, toi et moi, l'un à côté de l'autre. C'est comme ça que sont les journées. Les journées sont presque toutes pareilles. Mais c'est mieux quand les journées sont toutes pareilles. Toi et moi, pour toutes les journées, toutes les nuits, personne d'autre, toi et moi. Mais je suis si fatigué. Enfin, tu reviens. Tu ne dois jamais me quitter. Pour
Ne vient-il jamais? Je l'attends pourtant. Et je dois cesser d'attendre. Je ne peux pas attendre comme ça. Je suis grande et forte et belle. Je ne dois pas attendre. Je dois cesser d'attendre. De toute façon, il ne viendra pas. Il a disparu comme dans la mort. Je suis si bien toute seule. J'ai mes objets, tous mes beaux objets. Les objets sont là avec moi. J'ai tant de choses. J'ai mes objets, les meubles, les tableaux. Je suis présente dans quelque chose qui existe. J'ai des journées où je me réveille et me lève, et les heures qui passent pendant que je suis là avec mes objets, les heures passent. Et j'ai des soirées où je me fatigue avant de pouvoir me coucher, dormir dans mon lit, le lit que je connais si bien, mon bon lit. Je vais assez bien. On peut dire que ça va. Et d'ailleurs, qui est heureux? Et ce n'est que par moments qu'il me manque quelque chose. Souvent, on ne me manque rien. Plus souvent, je suis là seulement. Je suis là seulement, avec mes objets. Je suis comme un objet parmi d'autres objets. Je suis un objet solitaire parmi d'autres objets solitaires. Et je suis davantage, car je suis le lien entre les objets. Je suis un lien! Aujourd'hui. Et je dois cesser d'attendre. Il a disparu maintenant, à jamais disparu, je n'attends plus. Et je ne peux pas vivre, ni mourir non plus. Mais qu'est-ce que je dis? Je vais bien pourtant, j'ai mes objets sont là comme d'habitude, les bons objets habituels, qui n'ont pas de sens quand je ne suis pas là pour faire le lien, car je suis un lien. Il a disparu comme dans la mort, et les objets, ils sont morts ou ils vivent à leur manière et font sens et lien à travers le lien que je suis, car je suis un lien. Et jamais il n'appelle. Et il vaut peut-être mieux qu'il n'appelle pas. Et jamais je ne peux appeler. Je dois seulement être. Mais je me sens si bien toute seule. Tu veux pas t'asseoir ici à côté de moi? Maintenant, ça commence à faire longtemps, mais je suis bien. Mais je suis si fatiguée. Mais tu es là. Tu es là. Et moi je suis là, là, et je souhaite que tu viennes. Je suis là, je bavarde à propos de mes objets, et toi tu es là. Tu es là auprès de moi. Tu es là. Et moi qui ne savais pas où tu étais, tu es là. Mais voilà mon garçon. Tu es là. Et moi qui croyais que tu avais jamais disparu comme dans la mort, mais tu es là. Tu es là auprès de moi. Pourquoi ai-je cru que tu avais disparu, que tu n'étais plus là comme dans la mort? Et tu es là, pas de blague, hein?
dois avoir faim. Le dîner est prêt. Tu dois avoir faim. J'ai de la nourriture et du vin. Veux-tu que nous mangions? Manger, car je vois que tu es fatigué, fourbu. Tu as sûrement faim. Tu dois avoir faim. Tu veux que je t'apporte le dîner? Je vais apporter le dîner. Tu as peur et tu te sens seul? Reste un peu à côté de moi. Tu as peur et tu te sens seul? Quelque chose qui s'est mal passé? Que s'est-il passé? Il ne s'est rien passé. Tu donnes à tout ça un air si grave. Je suis seulement fatigué, j'ai un peu faim. Est-ce qu'on peut manger? Ça te fera du bien de manger. Oui. Maintenant, il faudrait qu'il vienne. Je suis une petite fille, car je ne peux pas me débrouiller toute seule. Je suis bien trop petite. Je suis grande et forte et belle, et je me débrouille très bien toute seule. La terre entière se débrouille toute seule. Tout le monde se débrouille tout seul. Nous sommes grands et très très beaux, et très très forts. Nous sommes très forts. Tous, nous sommes forts. Et je suis toute seule. Pourquoi ne vient-il pas? Vraiment, il faut que j'arrête. Pas possible! Il a disparu! Il ne reviendra plus! Mais il va peut-être appeler. Non, il faut que j'arrête! Il ne reviendra plus. Il a disparu à jamais. Il ne reviendra pas. Maintenant, il va bientôt venir. Il ne peut quand même pas disparaître comme ça. Il ne peut pas s'en aller comme ça. Il était toujours là auprès de moi. Il avait de si beaux yeux. Il avait les cheveux si ébouriffés. Il avait... Maintenant, il va bientôt venir. Maintenant, il va venir. Viens. Maintenant, tu vas venir. Viens. Maintenant. Tu viens, oui ou merde. Maintenant, il va bientôt venir. Il ne peut quand même pas disparaître comme ça. Il ne peut pas s'en aller comme ça, disparaître comme ça. Maintenant, il faudrait qu'il vienne. Il était toujours là. Et toujours, il me manquera. La journée a été longue et fatigante. Tu as faim? Tu veux que je t'apporte le dîner? Il faut bien que je mange un peu, mais j'aime pas manger seule. Et il a disparu comme dans la mort. Il faut bien que je mange. Et je peux quand même mettre le couvert pour deux, il va peut-être venir. Je vais mettre le couvert pour deux. Je crois qu'il va venir. Je sais qu'il viendra. Il va venir. Je vais mettre le couvert pour deux. Et alors, il finira bien par venir. Et j'ai mes objets. Mes si beaux objets. Thank you.
Maintenant, la table est belle. Et c'est le beau service ancien. Je l'ai depuis longtemps et je l'aime beaucoup. C'est un beau service et nous y avons mangé tant de fois. Et il est si beau, il est très beau et il... Et le dîner est prêt, le vin est déjà sur la table, débouché comme il se doit. Le bon vin qu'il aime tant. Et maintenant, il va sûrement bientôt venir, je le sais. Ce vin, il l'aime tant, je le sais. Alors, il va bientôt venir. Il faisait semblant de s'y connaître en vin. Et qui ne voudrait pas s'y connaître? Mais ce vin, il l'aimait tant. Du bon vin, disait-il. Toujours il disait que ce vin était si bon et ce vin est vraiment bon. Moi aussi, je trouve que le vin, c'est toujours bon. Mais je ne vais pas goûter le vin. Je ne vais pas goûter le vin avant qu'il ne vienne. Je vais attendre qu'il vienne. Maintenant, le dîner est prêt. Le dîner est prêt car il a dit qu'il allait venir. C'est ainsi que ça doit être. Et maintenant, il va sûrement bientôt venir. J'en suis certaine. Maintenant, le dîner est prêt. Le vin est débouché. Maintenant, il n'a plus qu'à venir. Je n'aime pas manger seul. Toujours nous mangions ensemble. J'ai faim. Pourquoi ne vient-il pas? Il va venir maintenant. J'ai faim. Il faut que je mange maintenant. Non. Je dois attendre. Il va bientôt venir maintenant. Je sais qu'il va bientôt venir maintenant. Il va sans doute bientôt venir maintenant. Il le faut bien. Twin. Tu es là? Mais réponds-moi. Réponds-moi. Tu ne veux pas me répondre, enfin. Vraiment? Et pourquoi donc? Faut bien que tu me répondes, quand même. Tu me réponds jamais. Tu ne veux même pas appeler. Je suis là pourtant. Je suis là. Et je peux te dire que le vin est bon. J'ai du vin, celui que tu aimes. Je suis là, le service est le même. Je sais que tu le trouves bon. Et je suis seule. Si grande et forte et belle. Tu es là? Tu veux rien dire? Tu as disparu comme de la mort. Mais réponds-moi. Il faut bien me répondre. La table est belle, même si je suis seule. Pourquoi est-ce que je mets le couvert pour deux alors que je suis seule? Est-ce que j'ai fait ça pour faire une belle table? Qu'est-ce que je fais? Pourquoi suis-je comme ça? Il ne faut pas être comme ça. Là, il faut que je mange maintenant. Pas continuer comme ça, il faut faire quelque chose. Il faut faire quelque chose. Je suis seule. Je vais devoir manger seule. Il a disparu comme dans la mort.
Je reste là, je suis seule et je suis très bien toute seule. Peut-être qu'il vient maintenant. Il ne peut pas venir maintenant. Mais il y a quelqu'un qui vient, peut-être qu'il vient maintenant. Est-ce lui qui vient? Et pourtant je ne veux pas qu'il vienne. Il ne doit pas venir. Je dois rester seule. Je veux rester seule. Je suis très bien toute seule, moi et mes objets. Il ne doit pas venir, hein. Personne ne doit venir. Je veux être là avec mes objets, je veux être seule. Alors c'est ça chez toi? Oui, oui. Peut-être qu'il vient maintenant. Est-ce que c'est ta voix? Oh, c'était sa voix. Peut-être qu'il vient quand même. Jimmy couvert pour deux, voilà qu'il vient. Je sais qu'il vient, voilà qu'il vient. Ça fait du bien d'être à l'abri. Il pleut ici, fort dehors. Il pleuvait beaucoup, oui. Oui, c'est sa voix. Oui, voilà qu'il vient, je le savais bien. C'est pour ça que j'ai mis le couvert pour deux. Et le couvert est déjà mis, le vin est débouché, tout est prêt. J'ai mis le couvert pour deux et voilà qu'il vient. Et les plus beaux verres, j'ai mis sur la table. Les beaux verres anciens. Un peu peur. Les très beaux verres, les beaux beaux verres. J'ai un peu peur. Je ne peux pas rester tu là. Tu as peur? Je ne veux plus le voir. Je suis seule, je dois rester seule. Et pourquoi j'ai mis le couvert avec les très beaux verres, les beaux beaux verres? Tu as peur? T'aimes lancer verre, et c'est pas souvent qu'on s'en sert, les très beaux verres. Pourquoi tu peur? Je ne sais pas. Je ne peux pas rester là. Je ne veux plus jamais le voir. Je suis seule. Je dois rester seule. Pourquoi on n'entre pas? Entrez. Je suis seule. Je dois rester seule. Il ne faut pas avoir peur. Je veux être là avec mes objets, je veux être seule. Pourquoi on n'entre pas? On va entrer. Et il faut qu'on mange quelque chose. Mettre quelque chose à manger et du vin. Oui, un peu de vin. Il va bientôt venir. Car maintenant, il va bientôt venir. Pourquoi tu restes là? Oui. Et je fais très bien. Oui. Et maintenant, il va bientôt venir. Ne plus rien faire maintenant, car maintenant, il va venir. Et j'ai mis le couvert pour deux, alors il va venir. Ça fait du bien d'être à l'abri. Oui, il faisait froid et humide. Est-ce que je peux suspendre mon manteau là? Oui, oui. Est-ce que tu veux suspendre ton manteau par-dessus le mien, ton beau manteau brun? Maintenant, il est lourd de pluie. Suspendre mon manteau par-dessus le tien, ton beau manteau noir. Maintenant, il faudrait bientôt qu'il vienne. Je ne peux plus rester en moi-même. Je dois être à un endroit différent, pas en moi-même, mais à un endroit différent, à un endroit où sont les autres. Et maintenant, nous allons bientôt manger. J'ai assez faim. Le vin est débouché, tout est prêt. J'ai mis les plus beaux verres sur la table, ceux dont je ne me sers pas souvent. Non, pas. Oui, oui. Et les belles assiettes, on s'en sert plus souvent. Si souvent nous y avons pris nos repas, de belles assiettes et de très beaux verres. Qu'est-ce qu'on attend? On n'attend rien. Alors? On entre. Mais attends un peu. Laisse-moi t'embrasser. Tu ne veux pas? Prends-moi dans tes bras alors. Il va bientôt venir et alors nous allons manger. Le dîner est prêt, le vin il est débouché, le couvert il est mis avec les très beaux verres anciens. Je suis chez moi, les très beaux verres, moi et mes objets. Mais les objets ils sont à moi et je suis un lien. Et maintenant nous allons bientôt manger. Il va bientôt venir et alors nous allons manger. Je dois aller chercher le dîner, je sais qu'il va venir tout de suite et alors nous allons manger. Les manteaux sont là, si beaux. Oui, ils sont beaux. Deux manteaux suspendus ensemble, et ils sont beaux, un noir et un brun. Pourquoi on n'entre pas? Pourquoi on est là, dans le couloir? Tu veux aller ailleurs? Pourquoi? Mais je ne sais pas. Toi aussi, tu as peur. Moi aussi, j'ai peur. Mais on va entrer.
viens pas? Je ne peux tout de même pas entrer comme ça. Viens, ne dis pas de bêtises. Le couvert est déjà mis, le vin est débouché. Tu viens maintenant? Ce qu'il y a. Le couvert est déjà mis. Pourquoi le couvert est mis? Le couvert est mis, oui. Je ne sais pas pourquoi, j'ai si peur. Viens maintenant auprès de ton ami. Viens maintenant. Venir auprès de toi et de ton manteau, toi et ton manteau. Moi et mon manteau. Et tu as déjà mis le couvert et sorti. Toi, comme toujours, tu as faim? À toi? Tu as mis le couvert, mais jamais tu n'as faim. Qu'est-ce que tu as? Tu ne veux pas manger? Je vais manger. Et toujours tu es seul, et jamais il n'y a personne pour t'aimer. J'ai assez faim. Tu entends? J'ai faim. Tu n'es pas content. Non, tu n'es pas content. Tu n'es jamais content. Et tu ne fais que rester là et regarder la table! Ne sois pas triste, je suis là. Je ne suis pas si mal, tu verras. Je ne suis pas compliquée. Pas si triste maintenant! Est-ce que j'ai dit quelque chose qu'il ne fallait pas? Ça me fait peur. J'ai peur et ça me fait encore plus peur. Mais qu'est-ce que tu as? Rien! Non, tu n'es pas venue. Oh, je suis quand même venue. Tiens, tiens. Je suis quand même venue. J'avais fait tout ce chemin, conduit sur des routes glissantes, dans la nuit noire, dans la pluie, à la neige fondue, conduit sur le verglas, j'avais conduit pour te voir. J'avais conduit et conduit et tu n'es pas venue. Je suis quand même venue. Mais non, tu n'étais pas là. Je ne croyais pas que tu allais venir. Je croyais que c'était seulement quelque chose que tu disais. Que tu disais seulement que tu allais venir. Je ne croyais pas que tu allais venir. Mais pourquoi fallait-il que tu sois avec lui? Que tu ne sois pas venu, c'est une chose. Mais pourquoi fallait-il que tu... Mais il... Oui, c'était stupide. Je le sais, je l'avoue. Non, mais oui, c'était stupide, vraiment, hein. C'était stupide de faire ça. Et jamais nous n'allons... Quoi? Non, rien. Je suis quand même venue. Mais c'est avec lui que tu voulais être, pas avec moi. Tu étais avec lui quand enfin tu es venue. Je suis venue chez toi et tu étais avec lui. Pourquoi fallait-il que tu le sois? Je suis désolée. Je sais que c'était mal. Mais ne peux-tu jamais oublier? Pourquoi n'es-tu pas venue? J'ai attendu pendant des heures. J'ai arpenté les rues dans le froid. J'ai frappé à ta porte. J'ai arpenté les rues. Je suis revenu. J'ai frappé à ta porte. Tout le temps, comme ça. Dans la pluie, dans le froid, les rues, ta porte. J'ai attendu et attendu. Et tu n'es pas venue. Et enfin, tu es venue avec lui. Nous avions rendez-vous, mais tu n'es pas venue. Et puis, tu es venue avec lui. Et à la fin, j'étais là. Oui, à la fin. Mais maintenant, je suis là. Maintenant, je suis avec toi. Je suis avec toi. Je
eu si peur. Tu m'as tellement manqué, j'ai cru que je n'allais plus te revoir. J'ai eu si peur. C'est que tu es bête. Je suis comme ça. Et jamais je ne changerai. J'aime bien que tu sois comme ça. Tu me plais. Tu me plais beaucoup. Mais j'ai si faim. Est-ce que tu as mis le couvert ce matin? Tu es vraiment bizarre. On ne va pas manger? J'ai assez faim. On va manger. Car on va quand même manger. Non, pas encore. Ne me quitte pas encore. Viens t'allonger à côté de moi. Personne pour t'aimer. Le pauvre six. J'ai faim. Est-ce qu'on peut boire un peu de vin? Oui, bien sûr. Tu ne veux pas de vin? Ouais, cette bouteille s'est bien aérée. Tu es vraiment bizarre. Tu mets le couvert dès le matin, ouvre le vin, mais manger et boire, ça tu ne veux pas. C'est du bon vin. Oh, j'en suis sûre. Pas très cher, mais bon. Tu as l'habitude de boire ce vin? Oui, souvent. Tu t'y connais en vin? Pas beaucoup, et toi? Non, pas vraiment. Mais j'aime ce vin. Je sens que j'aime ce vin. J'ai envie de vin. Mal. Oui, n'est-ce pas? Il n'y a rien. Mais je le vois bien. Il n'y a rien. Tu es en colère parce que je ne suis pas revenue. Pas en colère. Triste alors. Oui, oui, et puis... En colère à cause de lui. Cette nuit-là, pourquoi on est allé là-bas? Mais où est-ce qu'on pouvait aller? En effet. Se passer comme ça. Est-ce que je peux m'allonger à côté de toi? Non.
de nouveau, s'il te plaît. C'est vrai, j'ai faim. Allez, viens, lève-toi. Arrête tes bêtises. La tienne. Et dire que tu as mis le couvert si tôt, avant de sortir si tôt ce matin, tu es vraiment bizarre. Je n'ai pas mis le couvert. Ne dis pas de bêtises. Tu me fais peur. Tu me manques tout le temps. Et toi aussi, tu me manques. Toi aussi, tu me manques tout le temps. Et je ne me plais pas ici, j'ai un peu peur. Tu as peur? Non, je ne dois pas penser comme ça. Je ne dois pas l'attendre comme ça. De toute façon, il ne viendra pas. Et mettre le couvert pour deux, pourquoi je fais ça? Je suis seule, et seule je resterai. Non, maintenant, il faudrait bientôt qu'il vienne. Pourquoi vient-il pas? Il faut qu'il vienne maintenant. J'aime pas manger seule. Il faut qu'il vienne maintenant. J'aurais pas dû ouvrir cette bouteille de vin. Pourquoi l'ai-je fait? Et pourquoi ne vient-il pas? Je sais pas quoi faire, je sais rien. Et maintenant il faut que je mange, il faut que je fasse quelque chose. Maintenant il faut qu'il vienne. Je comprends pas pourquoi il est si long. Pourquoi ne vient-il pas? Pourquoi a-t-il disparu comme dans la mort? Pourquoi ne vient-il pas? Voilà. Maintenant, le vin est servi. Et maintenant, il faut apporter le dîner. Et alors, il faut qu'il vienne. Car je suis grande et belle et bonne. Et alors, il faudrait qu'il vienne. Qu'il vienne maintenant auprès de son ami. Qu'il vienne maintenant auprès de son ami. Et maintenant, il faudrait qu'il vienne. Et maintenant, elle va bientôt venir. Je n'aime pas manger seule. Je trouve pas de goût à la nourriture. Je sais qu'il va venir, puisque je l'ai entendu venir, puisque je l'ai vu venir. Il va sans doute venir auprès de moi. Je sais qu'il va venir. Voulez-vous manger quelque chose? Un peu de vin? Pas de vin, pas de vin, non, ne pas boire de vin, pas de vin. Viens. Et maintenant, il faudrait qu'il vienne. Et j'ai mis le couvert tout de suite, puisque je l'ai entendu venir. Et alors, il faudrait qu'il vienne. Qu'il vienne maintenant auprès de son ami. Qu'il vienne, qu'il vienne, qu'il vienne. Qu'il vienne maintenant auprès de son ami. Je m'en vais. Non, ne t'en va pas, s'il te plaît, ne t'en va pas. Tu me manques tout le temps. Il ne faut pas que tu me quittes. Tu as dit que tu ne me quitterais jamais. En tout cas, il pourrait appeler. Hein. Faudrait bien qu'il appelle quand il vient si tard. Il faut qu'on s'en aille. Viens. Et maintenant, il va bientôt appeler. Alors, il faut que je raccroche. Pour ça, il ne pourra pas appeler. Viens. Il ne faut pas que tu ne t'en vas pas. Tu me manques tout le temps. Tout le temps quand tu n'es pas, tu me manques. Il ne faut pas que tu me quittes, ne me quitte pas. Et maintenant, nous allons bientôt manger. Il va bientôt venir, alors nous allons manger. Oh, j'ai bien entendu sa voix. Et alors, il va bientôt venir maintenant auprès de son ami. Alors, nous allons pouvoir manger.
matinée. Je ferais mieux d'y aller. Viens, on s'en va. Il ne faut pas me quitter. Viens ? Qu'est-ce que tu fabriques ? Viens ! Ne me quitte pas ! Tu me manques tout le temps. Tu n'entends pas ? Viens ! Viens ! Enfin ! Viens ! Il disait toujours que ce vin était si bon. De si beaux verres anciens, de très beaux verres. Presque jamais je n'ai l'occasion de me servir de ces verres, mais ils sont si beaux, très très beaux. Pas vrai que ces verres sont beaux et anciens, très très beaux? Oui, ces verres sont très beaux. Maintenant, il faudrait bientôt qu'ils viennent. Pourquoi ne vient-il pas? Maintenant, il faudrait qu'ils viennent. Maintenant, il faut que tu viennes. Ces verres sont beaux, oui, mais j'ai si peu l'occasion de m'en servir. On s'en sert presque jamais. Faudrait s'en servir plus souvent. Maintenant, il faut que tu viennes. Viens maintenant. Je pourrais me servir plus souvent de ces verres, car ils sont si beaux. Très, très beaux. Ainsi vont les choses. Mais peut-être qu'on pourra les recoller. Zut! M'arrive si peu souvent de me servir de ces verres et pour une fois que je m'en sers, il y en a un qui se casse. Mais il m'en reste encore beaucoup. Tout se casse, tôt ou tard. Il faut que tu viennes maintenant, sinon je m'en vais. Ne t'en va pas, je viens. J'ai mis le couvert pour deux et maintenant il y a un verre de cassé. Il faut que j'aille chercher un autre verre. Il faut que tu viennes maintenant. Oui, maintenant le couvert est mis avec les très beaux verres anciens, les très beaux verres que lui aussi trouve si beaux, car il l'a dit, de très beaux verres. Mais maintenant il va bien falloir que je mange, et alors il devrait venir, mais il ne va pas venir, je le sais. Mais les verres, ils sont beaux, de très beaux verres, et je suis chez mes objets, je suis bien, moi et mes objets. Thank you.
bien que tu sois venue. J'ai tellement attendu. J'avais préparé le dîner et j'avais acheté du vin, le vin que tu aimes tant. J'avais même mis le couvert avec les plus beaux verres. Les beaux verres anciens. Les très beaux verres. Mais tu n'es pas venue. J'ai dû manger seule. C'est ainsi. Oui, ainsi vont les choses. Et puis, tu es venue. Mais je savais bien que tu allais venir. Pourquoi viens-tu si tard ? Réponds-moi. Pourquoi viens-tu si tard, mon ami ? Réponds-moi. Mais il y avait sans doute beaucoup de choses à faire. Oui. C'est comme ça, il y a toujours beaucoup de choses. Mais c'est bien que tu sois venu, car tu le sais, je n'aime pas manger seule. Mais ça, tu le sais bien. Tu sais bien que je n'aime pas manger seule, non ? Ça, je n'ai même pas besoin de te le dire, que je n'aime pas manger seule. Ça, tu le sais. N'est-ce pas, tu le sais ? Un petit peu de vin, ça fait du bien. Je suis dans ce qui se répète et les objets se répètent toujours. Et d'ailleurs, je suis un lien. Qu'est-ce que je suis intelligente? Je suis vraiment intelligente. Je suis très intelligente et je me plais bien toute seule. Je veux être seule. Qu'il vienne maintenant auprès de son ami. Et il va sans doute venir maintenant. Il va sans doute venir maintenant auprès de son ami. Qu'il vienne lui auprès de son ami. Qu'il vienne maintenant auprès de son ami. Il faut qu'il vienne maintenant. Qu'il vienne maintenant auprès de son ami. Qu'il vienne. Qu'il vienne maintenant auprès de son ami. Il faut qu'il vienne maintenant. Et il va sans doute venir maintenant. Qu'il vienne maintenant auprès de son ami. Mais tu es là. Tu es là comme toujours. Tu es là. Je savais que tu allais venir. Je le savais. Ou peut-être que tu es là depuis toujours. J'ai seulement cru que tu avais disparu. Mais tu es là. Viens, on va manger. Mais pourquoi tu étais si long? J'ai pas été très long. Si tu as été long. Mais non, j'ai pas. Si tu as été long. J'ai pas été très long. Si tu as été long. Mais qu'est-ce que tu racontes? Tu as dit si tu as été long. Pourquoi tu as été long? J'ai pas été très long. Mais si tu as été long. Tu as été si longtemps absent. Mais maintenant tu es là. Tu avais disparu comme dans la mort. J'étais là et j'attendais et attendais. J'étais là, j'attendais. Et la vie n'est qu'attente. Ah, c'est que je suis intelligente. Je n'arrive pas à réfléchir. Mais la vie n'est qu'attente. Les gens sont là dans leur chambre. Ils sont là dans leur maison, dans leur chambre. Ils sont là et ils attendent. Au milieu de leurs objets, dans la sécurité que procurent les objets. Ils sont là. Et ils attendent dans les maisons, sous le ciel. Ils sont là
et ils attendent dans les chambres, dans les maisons, au milieu de leurs objets. Ils vivent dans une attente et puis ils n'attendent plus. Et les objets restent là, car la vie n'est qu'attente. Parce que je suis intelligente quand même. Tu comprends? Tu comprends? La vie n'est qu'attente. N'est-ce pas que je suis intelligente et brillante? Et moi, je suis un lien. Parce que je suis intelligente quand même. Et dans leur maison, les gens attendent. Sous les nuages et la pluie, au-dessus du terreau, au milieu de leurs objets. Ils ne font pas grand-chose, car ils ne veulent pas passer leur temps à attendre, mais ils attendent, attendent. Tout ce qu'ils font, c'est attendre. N'est-ce pas que je suis brillante? Grande et forte et belle, et très, très intelligente. Je suis attente. Je suis un lien. Je suis très, très brillante. La vie n'est qu'attente. Qu'est-ce qu'il faut attendre? Ça, personne ne le sait, idiot. C'est pour ça qu'on attend. Et tu es un lien. Je viens maintenant. À qui parles-tu? Il faut que tu viennes maintenant. Il ne faut pas que tu me quittes. Il faut m'attendre. Je ne peux pas rester seul. Il faut m'attendre. C'est bien que tu sois venu. J'ai tellement attendu. Je ne veux pas rester seul. Je ne peux pas rester seul. C'était pas possible que je reste seul. Attendre comme ça, je ne peux pas faire qu'attendre. La vie n'est qu'attente et puis ça fait mal et puis l'attente est finie. La vie, c'est ça. Je suis intelligente. Je sais réfléchir. Et les objets restent là, sans aucun lien. Ça se boit avec quelqu'un. N'est-ce pas? Du vin, ça se boit avec quelqu'un? Toi et moi, nous allons boire du vin ensemble. Toi et moi, en attendant, nous allons boire du vin. Pauvre que je suis intelligente. Mais pourquoi tu étais si long? Pourquoi n'es-tu pas venu? Non, non, tu ne vas quand même pas t'en aller déjà. Non, non, il faut que tu restes auprès de ton ami, il ne faut pas t'en aller. Non, non, ne t'en va pas. Je suis seule! Il n'y a personne ici, personne n'est venu et je suis entièrement seule. Il n'y a que moi, moi et les objets. Il n'attend plus, il attend peut-être quelqu'un, mais pas moi. Il n'y a que moi, toute seule. Mais je suis grande et forte et belle. Et je sais réfléchir. Et je suis un lien. Et je ne suis jamais seule. Je peux rester seule. Je me plais bien toute seule. Je peux attendre. Car la vie n'est qu'attente. Je suis attente. Je peux bien rester seule. Je ne suis pas seule.
Je suis parmi les choses habituelles. Moi et mes objets. Tu es là? Oui, tu es là. Pas vrai que tu es là?